Good morning, vlog world. It's your boy here again with another one. Today I'm gonna try out some ackee and saltfish, but of course I'ma be discreet. Today, vlog world, I'm gonna try out ackee and saltfish and maybe a little jerk pork. Yuh done know, your boy ready. One a these days, I'm gonna go to one a dem dance like dem rude boy, yuh know. Gotta be careful. Don't want to be seen yet. Dem nuh ready fi dat yet. One a these days, mi reach di place, yes, sir. Can I get some ackee and saltfish and some jerk pork on the side and one bag juice? Yuh never tell anybody dat your little alien friend a come here? Here you go. Don't forget the jerk pork. No, man. Man, this tastes so nice. 10 out of 10. I am leaving now before it gets dark. Yuh know mi and dem wild dogs don't get along. Thanks again. Can't be seen by nobody today. I only trust di cook shop people dem. Well, I made it back. Time to check on my spaceship. Thanks for watching. See you next time when I try out some mannish water.